Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab ntau uas hnub no kuv kuj muaj caij muaj nyoog thiab kuv yuav rov qab los tham txog zaj dab neeg tub tuag vim tub niam thiab tub txiv tsis hlub tub li tub tus kwv rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem. Yog li ntawd kuv yuav thov coj caw tag nrho ib tsoom mloog sawv daws nej ho los nrog kuv mloog thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb ntu ob no ho yuav hais tau tu siab thiab txaus ntshai npaum li cas thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum uas tub tau tso lub ntiaj teb no tseg ncaim mus yam tsis rov los, tub niam thiab tub txiv nkawd kuj muab tub coj los ua dab ua qhua raws li peb Hmoob txoj kab txoj kev thiab. Yog li ntawd thiaj li hu tag nrho tub cov muam kwv muam tij txhua leej txhua tus tuaj ib leeg tuaj ntim ib pob su rau tub. Nyob li tub cov muam ntawd tuaj txog mas quaj quaj heev kawg nkaus, tus quaj hnia quaj plhws li cas los muaj, vim hais tias lawv tsev Hmoob no mas cov tub mas yog cov tsawg, cov ntxhais mas yog cov coob. Yog li ntawd cov ntxhais thiaj li muaj kev tu siab heev hais tias yog tias yus tsis muaj dab laug es yus ua li cas. Thiab cov muam xav hais tias yog yus tsis muaj nus thiab tsis muaj dab laug ntshai tsam yus tej txiv tsis xav hlub yus. Yog li ntawd cov muam thiaj li muaj kev tu siab heev, lawv thiaj li tuaj quaj tuaj nyiav tub tau peb hnub peb hmo. Tom qab ntawd muab tub coj mus zais tas, lawv rov los sib tham rau tom tsev. Tub tus yawg laus thiaj taij tub niam thiab tub txiv nkawd hais tias yog tub tuag lawm ces kom muab tub lub xov tooj rau nkawd nqa mus saib ua dab muag. Yog li ntawd tub niam kuj ntsia pom hais tias ntxim li tus yawg laus no yuav muaj txoj kev hlub kev tshua ib tug tub no heev, thiab thaum ua neej nyob mas nkawd tus tub no yuav ncawg tus yawg laus no tshaj plaws li. Yog li ntawd nkawd thiaj txiav txim siab muab lub xov tooj rau tus yawg laus nqa mus rau nram lawv lub zos. Thaum tus yawg laus nqa lub xov tooj mus txog rau nram lawv zos kuj nyob ntsiag to li ib lub hlis ntawd tsis muaj dab tsi tshwm sim. Tab sis tom qab thaum dhau ib lub hlis ntawd tag lawm, ces tub niam thiab tub txiv lawv muab tub coj los tso plig tas. Ces tub thiaj ras xeev txog tub lub xov tooj dua ib zaug, tab sis tub twb paub hais tias tub tus yawg laus nqa rau nram lawv lawm. Yog li ntawd tub thiaj li lawv qab mus nqa tub lub xov tooj nram tub tus yawg laus. Thaum tub mus txog nrad ces yus yog dab los yog neeg ces tub kuj mus nqa tsis tau. Yog li ntawd tub thiaj li niaj hmo ua npau suav rau tub tus yawg laus thiab tub tus yawg laus mas yeej niaj hmo ua npau suav pom tub nyob li qub noj li qub li puag thaum nkawd tseem ua neej nyob li. Lub sij hawm uas thaum yuav tsaus ntuj ntawd mas tus yawg laus ntawd yeej hnov aub tom suab mas sib nrhav thoob plaws zos rau ub rau no, thiab lawv yug ib tug txiv aub loj loj tag zog mas tus txiv aub ntawd yeej tom suab sib nrhav txhua txhua hmo li. Nyob rau lub sij hawm thaum uas tus yawg laus no pw es tab tom tsaug zog looj hlias ntawd mas tseem hnov ib lub suab hu hais tias, Yawg laus a, no thiab. Yog li ntawd ua rau nws ntshai thiab nws xoom xaim, nws thiaj li mus kom ib tug poj Hmoob saib. Thaum nws mus txog tod nws yeej tsis qhia tej no rau tus poj Hmoob ntawd li, nws tsuas hais tias kom pab saib nws seb ua cas npau suav phem ua luaj xwb. Thaum tus poj Hmoob no saib kiag tag nrho, tus poj Hmoob no thiaj li hais rau nws hais tias, Kuv saib no mas zoo li koj nqa ib yam khoom ntawm leej twg los lawm. Yam khoom uas koj nqa no mas ntxim li tus tswv yuav tuag lawm. Kom nws xav seb nws puas tau nqa tej yam khoom dab tsi los, thiab seb nws puas muaj tej qub nkauj qub nraug tej es ib tug tuag tso ib tug tseg ntawd. Yog li ntawd tub tus yawg laus no thiaj li xav hais tias thooj nkaus li yeej tsis tau nqa ib yam dab tsi los li, ntshe yog tub lub xov tooj xwb. Tus yawg laus no thiaj li piav tag tej no rau nws, nws thiaj li rov saib dua ib lwm. Nws thiaj li hais rau tus yawg laus no ntxiv hais tias, Kuv saib no ntxim li nws yuav tsis kam nws yam khoom ntawd rau koj, koj yuav tau xa mus rau nws. Yog koj tsis xa mas yeej tsis tas li. Yog li ntawd tus yawg laus no thiaj li rov qab los mus nram tsev, thiaj li xa tub lub xov tooj tuaj mus rau tub. Thaum xa tuaj mus txog pem tub lawv zos kuj nqa rau tub niam thiab tub txiv nkawd. Thaum nws nqa tuaj txog pem no nws kuj piav tag tej xwm txheej uas tshwm sim no rau nws, rau tub niam thiab tub txiv nkawd mloog. Thaum piav tag li no tub niam kuj quaj quaj, tub niam hais tias yog li ntawd ces muab xa mus rau tub tom ntxa. Tab sis tub txiv li cas los tub txiv yeej tsis kam xa li. Tus yawg laus thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Nyob nyob tau ob peb hnub, tub niam xav li cas los zoo nkaus li yeej hlub tus tub ntawd heev li, thiab thaum nws ua neej nyob mas nws yeej ntshaw lub xov tooj ntawd kawg nkaus. Thaum uas nws tseem mob mob ntawd mas nws, thaum nws tsis nco qab lawm ces nws kuj pw nws twj ywm, Thiab thaum nws nco qab zog mas nws yeej noog nws niam hais tias nws lub xov tooj rau qhov twg lawm. Ces nws niam yeej tuav rawv nws lub xov tooj, ces thaum twg nws noog li ntawd ces nws niam yeej muab kiag rau nws. Ces nws coj los tuav kiag rau ntawm nws lub hauv siab ces nws cia li rov tsis nco qab lawm thiab, ces nws niam rov khaws nws lub xov tooj xwb. Yog li no nws niam thiaj li muaj txoj kev hlub kev tshua nws heev. Muaj ib hnub nws niam mus tom teb, nws niam thiaj li nyiag nws lub xov tooj ntawd ntim rau ib lub hnab yas, thiab nqa tau nws qhov nyiaj uas thaum nws mus zog ntawd rau rov qab xa mus rau tom ntxa. Thaum uas xa mus txog rau tod, thawj ib hmo ntawd kuj tsis hnov ua li cas thiab, kuj nyob ntsiag to. Dhau ntawd los ua li cas tsaus ntuj tseem hnov zoo nkaus li muaj neeg los los ntawm lawv lub tsev. Hnov tshiav tshiav tej hnab nplej thiab hnov kov kov pem qhov chaw xaj fais. Nyob rau lub sij hawm thaum uas lawv noj hmo tas ntawd lawv thiaj li mus pw. Thaum mus pw twb mus pw ntev loo ntsiag to lawm, tej me nyuam yaus tej me nyuam me ces twb tsaug zog tag lawm. Ua li cas nyob nyob cia li hnov tej xaim xov tooj, xaj xov tooj pem qhov chaw xaj fais pem poob khib khlaj rau hauv plag tsev. Yog li ntawd tub txiv thiaj sawv los saib ua cas cov xaim ntawd poob tas, ntsia ho tsis pom dab tsi li thiab. Thaum tub txiv yuav luag nkag rau hauv txaj ua li cas hnov zoo nkaus li neeg xuab xuab ko taw ntawm lawv plag tsev thiab hnov tshiav tshiav tej hnab nplej zoo nkaus li neeg ib ib. Tub txiv kuj tig loo rov qab los ntsia ua li cas tsis pom ib tug neeg li thiab. Yog li ntawd tub txiv thiaj li xoom xais hais tias zaum no mas yog kuv tus tub rov qab los lawm tiag. Tub txiv thiaj li tau ntshai heev, tab sis thaum ntawd tus nplog ntawd tuaj saib mas lawv yeej hais tias tus nplog ntawd mas yeej txawj saib thiab txawj quas dab heev li no. Tub txiv thiaj li nrov rig rov qab mus tos tau tus nplog ntawd tuaj ua khawv koob thaiv. Thaum mus tos tau tus nplog ntawd tuaj txog, tus nplog ntawd thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag thiab kom tub txiv fiab tau ob daim ntxaij qhov muag, ib daim rhais ntawm qhov rooj tag, ib daim rhais tom qhov rooj txuas, nws thiaj li ua khawv koob thaiv tag nrho. Dhau ntawd los ces tub thiaj li los nrhiav tsis pom lawv tsev neeg ntawd li lawm thiab nrhiav tsis pom lawv lub tsev li lawm. Ces tub thiaj li los ua npau suav rau lawv tus txiv hlob tus tub hais tias, Ub, ua cas kuv rov qab los pem peb lub tsev pem es tsis pom peb lub tsev li lawm, thiab kuv los nrhiav tsis pom kuv niam lawv li lawm, es koj puas pom kuv niam lawv khiav rau qhov twg lawm? Tus tij laug tus tub ntawd thiaj li hais rau nws hais tias, Es koj twb tuag lawm ua li cas koj ho rov qab los? Nws thiaj li teb tus tij laug tus tub ntawd hais tias, Lawv muab kuv faus rau tod mas tsis muaj fais li, kuv niam nqa kuv lub xov tooj tuaj rau kuv tsis muaj chaw xaj fais li, es kuv rov qab los xaj kuv lub xov tooj xwb. Thaum uas nws los ua npau suav li ntawd rau tus txiv hlob tus tub ntawd mas tus txiv hlob tus tub yeej paub ntsoov hais tias nws tuag lawm. Tab sis rov qab los li ntawd cuag li nyob saum neej ces nws txawm tsis nco qab ntshai. Ces nws thiaj li hais rau tub hais tias, Yog koj los xaj xov tooj xwb ces los xaj hauv peb los tau kawg. Yog li ntawd tub thiaj li teb rau tus txiv hlob tus tub ntawd hais tias, Kuv los tsis tau hauv nej tsev. Tham tas li ntawd ces nws thiaj tseem rov qab noog ntxiv tus txiv hlob tus tub ntawd hais tias, Ua koj puas paub kuv tus kwv mus rau qhov twg lawm? Tus txiv hlob tus tub ntawd yeej tsis nco ras li, cia li qhia hais tias, Koj tus kwv rov qab mus kawm ntawv pem ub lawm. Yog li ntawd thaum ntawd tub thiaj li mus kiag rau pem ub pem qhov chaw tub tus kwv kawm ntawv pem. Nyob rau lub sij hawm thaum uas tub niam thiab tub txiv nkawd tsis tau ua khawv koob quas tub niam thiab tub txiv lawv nram zos no, ces tub tus kwv yeej pw ib leeg pem ntsiag to, yeej tsis ua npau suav pom tub tus tij laug li. Tab sis thaum uas lawv muab quas tag li ntawd ces nws txawm mus ua npau suav li ntawd tag rau tus txiv hlob tus tub, ces tus txiv hlob tus tub tseem qhia tag li ntawd rau thiab. Ces tub thiaj li ncaj nraim rau pem tub tus kwv kawm ntawv pem ub pem. Thaum mus txog pem ces tus kwv pem pw ces yeej ua npau suav pom hais tias nws tus tij laug los nrog nws nyob, thiab yeej pom hais tias nws los xaj xov tooj tas li. Muaj qee lub sij hawm tseem ua npau suav hais tias nrog nws pw thiab. Lub sij hawm thaum uas nws ua npau suav li no nws tsis dheev rov qab los, ua rau nws yeej tsis tau luag li, hnov tej kab npis quaj zom zaws ho kab tsaus ntuj quaj zom zaws. Ib cheeb tsam tsev uas ncig nws lub ntawd mas lawv tej aub mas tom ua suab sib nrhav ntsia ntsoov tuaj rau tom nws lub tsev nws pw tom no. Yog li ntawd thiaj li ua rau nws ntshai heev li. Nws thiaj li hu xov tooj los qhia tej xwm txheej uas tshwm sim no rau nws niam. Thaum nws qhia tas nws niam, nws niam thiaj li mus saib ntawm ib tug poj saub. Tus poj saub uas nws niam yuav mus saib no mas lawv yeej cav nroo ntxiag hais tias saib leej kawg nkaus li. Yog li ntawd nws niam thiaj li txiav txim siab mus saib ntawm tus poj saub no. Thaum nws mus txog ntua ntawm tus poj saub no tsev, tus poj saub no zaum ntawm qhov rooj, tus poj saub no thiaj hu nws hais tias, Koj tuaj los? Nws thiaj teb hais tias, Kuv tuaj kawg. Tus poj saub no txawm nug ntxiv hais tias, Koj tuaj muaj dab tsi? Nws thiaj li hais tias, Kuv tuaj no xav kom koj pab saib kuv tus tub, nws mus kawm ntawv rau pem ub, nws hais tias nws npau suav phem phem mas nws tsis tau luag li no. Yog li ntawd tus poj saub no twb tsis tau saib, tus poj saub no txawm cia li teb kiag hais tias, Kuv saib no ntxim li koj yuav muaj ob tug tub puas yog? Yog li ntawd nws thiaj li teb hais tias, Kuv muaj ob tug tab sis tus hlob nyuam qhuav xiam tsis ntev no lawm. Tus poj saub no cia li hais rau nws hais tias, Kuv saib no mas ntxim li koj tus ob tug me nyuam no koj tsis hlub ne puas yog? Koj hlub tus tub ntxawg xwb, koj tsis hlub tus tub hlob, nws thiaj li tu siab rau koj, nws thiaj li tau tuag lawm. Nws niam thiaj li teb ntxiv hais tias, Xyov, tsis paub li, me nyuam yus yug ces yus yeej cem yeej ntaus, tab sis yeej tsis paub tias tsam yuav tu siab rau yus li, xyov yog nws txoj hmoo yeej los txij li ntawd xwb los yog ua cas. Tus niam poj saub no thiaj hais ntxiv hais tias, Yeej yog tu siab rau neb ob tug ua niam ua txiv lawm, tsis yog tu siab rau koj ces yeej yog tu siab rau koj tus txiv lawm, nws thiaj li tau tuag lawm. Tam sim no mas nws los nrhiav tsis pom nej lawm, kuv saib hauv no mas ntxim li nej yuav hu ib tug pub thawj los ib tug nplog tuaj ua khawv koob quas nej tsev neeg lawm. Yog li ntawd nws los nrhiav tsis pom nej, nws thiaj li mus nrog nws tus kwv nyob rau pem kawm ntawv pem. Thaum hais tas li no tus poj saub tseem hais ntxiv hais tias, Kuv saib hauv no mas ntxim li neb yuav tshuav nws nqi ntau heev li. Neb yeej them tsis tau tag nws tej nuj nqis li, nws tseem rov qab los nqa nws tej nuj nqis thiab, yog tias neb tsis them ces nws yuav coj neb tus tub ntxawg ntawd mus nrog nws nyob thiab. Yog li ntawd nws thiaj li los sab laj rau nws tus txiv. Thaum los sab laj rau tub txiv tag ces tub txiv lawv kuj ntshai thiab, vim tias muaj tej teeb meem no tshwm sim li ub li no, tshwm qhov ub qhov no li no. Ces tub txiv thiaj li xav li cas los nyuaj thiaj li mus coj tub tus kwv ntawd los nram tsev. Thaum tub txiv mus tos tub tus kwv los txog tsev ces thiaj li mus sab laj rau cov kwv tij. Ces cov kwv tij hais tias yog li no lawm ces tsis pom qab ua li cas ces nyob ntawm koj lawm xwb. Yog li ntawd nws thiaj li txiav txim siab coj nws pab niam tub mus lawb dab thiab mus tshawj mus ntseeg Vajtswv lawm. Thaum nws coj nws pab niam tub mus lawb dab tag li no ces tub yeej los nrhiav tsis pom lawv tsev neeg ib tug li lawm thiab yeej los nrhiav tsis pom lawv lub tsev li lawm. Yog li ntawd tub thiaj li mus nrhiav tau tub ib tug muam uas mus yuav txiv rau nram nroog. Tub tus muam thiab tus yawm yij no mas muaj nyiaj heev li, vim hais tias nkawd niaj hnub khiav tsheb rau qab teb qaum teb xwb. Hnub ntawd xyov yog ua li cas tub tus muam ho tsis nrog tub tus yawm yij mus khiav tsheb. Hnub ntawd tub tus yawm yij mus khiav tsheb xa khoom rau pem qaum teb lawm, ho tub tus muam ces nyob hauv tsev zov ob tug me nyuam. Nyob rau lub sij hawm ntawd tav su nrig lawv pab niam tub noj su tas, ces nkees nkees ces nws tseem ntxias nws ob tug me nyuam pw lawm. Thaum nws pw kiag tsaug zog looj hlias ho ob tug me nyuam ces twb tsaug tsaug zog lawm, nws tseem npau suav hais tias nws tus nus ntawd tuaj txog ntawm lawv lub tsev ntawd. Twb nyob sab nraum zoov noog nws hais tias ua nws pom pom nws niam lawv muaj dab tsi tag cas nws los nrhiav tsis pom li lawm, tsev los tsis pom li lawm. Nws tus muam ntawd thiaj teb hais tias ntev ntev no kuv tsis tau mus pem kuv niam lawv lawm es xyov yog lawv mus dab tsi los yog lawv yeej tseem nyob nram tsev kuv tsis paub li. Nws thiaj li teb ntxiv hais tias kuv yeej los nrhiav tag nrho lawm yeej tsis pom peb lub tsev thiab tsis pom kuv niam lawv ib leeg twg li lawm. Nws tus muam thiaj li hais ntxiv hais tias yog koj tsis paub ces kuv kuj tsis pom thiab, vim hais tias kuv twb tsis nyob nrad ces koj nug kuv los kuv kuj tsis paub thiab. Nws thiaj li teb ntxiv rau nws tus muam hais tias tam sim no kuv tsis muaj nyiaj li lawm thiab kuv tshaib plab heev li lawm, yog koj muaj nyiaj ces muab ib qho rau kuv. Nws tus muam thiaj li teb hais tias koj tus yawm yij nqa nyiaj tag lawm es yog tias koj yuav yuav no ces koj tus yawm yij los hnub twg es kuv mam li muab rau koj. Nws txawm cia li teb kiag nws tus muam hais tias yog hais tias koj tsis muab rau kuv ces peb hnub tom ntej no kuv los coj koj mus nrog kuv nyob. Thaum ntawd nws tig hlo rov qab ntsia nws tus nus ces ho tsis zoo li qub lawm, tib tug ntsej muag o o lwj lwj ntsuab xiab dub nciab lawm xwb. Yog li ntawd ua rau nws ntshai heev, nws qw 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 nws hnov dheev los tav su nrig, qaib qua zom zaws, noog quaj zom zaws. Yog li ntawd nws thiaj li tsis tau luag, nws thiaj li ntshai heev li, nws thiaj li hu xov tooj los qhia rau nws niam tej xwm txheej uas nws npau suav no. Thaum nws los qhia, hu xov tooj los qhia tag rau nws niam ces nws niam thiaj li hais rau nws hais tias peb mus lawb dab tag lawm es yog tias nws los ua npau suav li ntawd rau koj ces tag kis koj mus yuav ib co xyab ib co ntawv es koj coj los hlawv rau nws. Nws thiaj li nug nws niam hais tias es yog hlawv es yuav hlawv qhov twg? Nws niam thiaj li qhia rau nws hais tias koj yog ib tug ntxhais xwb, koj twb mus yuav txiv lawm, koj muaj koj dab qhuas ces yog koj hlawv ces hlawv tom tshav puam xwb. Thiab yog nws hais li ntawd rau koj es koj hlub nws no ces tag kis koj ua ib qho mov es koj hu nws los noj mov tag koj mam li hlawv cov xyab cov ntawv ntawd rau nws. Yog li ntawd nws xav xav tag kis nws thiaj li ua tau ib qho mov thiab mus yuav tau ib co xyab ib co ntawv ntau ntau tas zog los. Thaum nws nqa mus txog tom tshav puam nws thiaj li hu nws tus nus ntawd los noj mov. Nws thiaj li hlawv cov xyab cov ntawv ntawd rau nws tus nus. Nws thiaj li hais rau nws tus nus hais tias tsis muaj nyiaj ces kom kav tsij nqa mus, nqa mus txhawv kev mab kev suav thiab nqa coj mus muas noj muas haus. Yog li ntawd nws quaj quaj, nws hlawv cov ntawv ntawd tag nws quaj quaj nws thiaj li los tsev lawm. Ces txij li thaum ntawd los thiaj li nyob ntsiag to lawm. Dhau ntawd los mus tej xwm txheej no tshwm sim li no, ces ib leeg tham dhau ib leeg, ib leeg hem dhau ib leeg ces sawv daws mas ntshai heev li. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Tub tag sim neej ntawd mas Tub ib tug txiv hlob tus ntxhais lawv kuj hu tuaj ntim ib pob su rau Tub thiab. Thaum nws tuaj txog mas nws quaj quaj heev tas zog, yog li nws xav txog tej no mas nws ntshai heev li. Tub tus muam ntawd ho mus yuav txiv tsis deb ntawm lawv lub zos ntawd xwb. Xyoo ntawd tab tom lawv qhib ib lub tshav nyuj ua teb, ces Tub tus muam thiab tus yawm yij ntawd thiaj li tuaj mus thov lawv tau ib qho teb tom lawv lub tshav nyuj uas nyob ze ze ntawm Tub lawv lub zos. Ces lawv thiaj li tuaj mus ua teb luaj teb rau tod. Tub lub ntxa mas lawv muab faus kiag ntawm qab ke ntawm lawv txoj kev mus ua teb ntawd xwb. Koj txawm tsis ntsia los koj yeej pom tib lub niag ntxa av liaj ploog txhim pob zeb dawb paug nyob rau sab nrad. Yog li ntawd mas Tub tus muam no cia li khaws ntshai heev li, vim ib leeg hem ib leeg, ib leeg hais dhau ib leeg mas zoo nkaus li muaj ceem thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd Tub thiab Tub tus yawm yij ntawd tuaj mus luaj teb rau puag tom lawv lub tshav nyuj puag tod. Cov neeg cov coob ces yog nyob ntawm Tub lawv lub zos. Ces lawv luaj teb tsaus ntuj ces lawv rov qab los mus tsev lawm. Ho Tub tus muam ntawd thiab Tub tus yawm yij ntawd ces tseem tuaj mus ua teb rau tod ces tsaus ntuj ces pw tom teb tsis los tsev. Ces tus muam ntawd cia li ntshai ces tsis pub tus yawm yij ntawd mus plob hav zoov li. Tom qhov uas lawv luaj teb tod mas nas noog thiab qaib qus mas quaj thiab quas zom zaws raws tej qab teb ntug teb xwb. Tab sis nws tus poj niam tsis pub nws mus yos hav zoov li. Yog li ntawd nws thiaj li noog nws tus poj niam hais tias ua nws ntshai dab tsi tiag tiag li kom cia li qhia rau nws. Thaum nws noog li ntawd ob lwm peb lwm ces tus poj niam twb xav zoj hais tias kav liam tsis qhia. Tab sis nws muab noog heev dhau lawm ces nws tus poj niam thiaj li qhia hais tias yog nws ntshai nws tus dab laug ntawd. Thaum ntawd nws tus txiv thiaj li teb rau nws hais tias luag tuag luag lawm ces luag yeej tsis los lawm, tej no luag lam dag lam hem xwb yeej tsis muaj tiag. Yog hais tias los tau ces tej neeg uas tuag yeej sawv rov qab los tag lawm. Dab laug tuag dab laug yeej mus dab laug lawm, yog xav pom mas fiv yeem luag twb tsis los. Thaum nws tus txiv hais tag li no rau nws ces nws tus txiv tseem khaws nkaus lub kawm thiab nqa lub kas mus ev dej nram kwj ha lawm. Ho nws thiab nws ob tug me nyuam tseem nyob pem tsev rauv taws tos nws tus txiv. Hnub ntawd ces nws niam tais lawv ho tuaj nrog lawv luaj teb thiab ces lawv ho coj tau lawv ib tug txiv aub yees loj loj tuaj thiab. Ces lawv niam tais mus tsev lawm, ces tus txiv aub ntawd ho tsis nrog lawv niam tais mus tsev ces ho nrog lawv pw tom tsev teb. Ces thaum tus txiv ev dej los txog ces twb tsaus ntuj zuag lawm, tab sis hmo ntawd ho qaim qaim hli, yog hmo 14 15 ntawd ntag. Ces tus aub mas zaum rawv tom tog tsev tom no ntsia ntsoov pem ncauj ke tom ua suab sib nrhav li. Thaum nws tus txiv ntawd ev kiag kav dej coj los txawb kiag, nws tus poj niam thiaj noog nws hais tias, Aub pheej tom dab tsi ne yawg? Nws thiaj li hais tias, Ab, ntshe tom pob ntoos xwb muaj dab tsi na. Dhau tas li ntawd ces tus aub yeej tom ua suab sib nrhav li ntawd yeej tsis tsuj li, zaum caws vos tod tom ntsia ntsoov pem ncauj ke pem. Tom tom mus ib pliag pem rov qab khiav los, khiav los nram no ib pliag rov qab tom nce rau pem lawm. Thaum ntawd mas nws tus poj niam twb pib ntshai thiab pib xob plaub zom zaws lawm, tab sis nws yog txiv neej ces nws ua siab tawv qhawv nws yeej tsis ntshai kiag li. Thaum uas lawv noj hmo tas ces nkawd thiaj ntxias nkawd ob tug me nyuam pw. Twb pw ib pliag zoj ntev loo lawm, tus poj niam twb tsaug zog looj hlias lawm, ho nkawd ob tug me nyuam twb tsaug zog lawm. Txawm hnov zoo nkaus li neeg los los tom nkawd tog tsev. Thaum ntawd mas tus txiv aub ntawd tom heev kawg nkaus li, tom sib huas hnyev xwb. Tus poj niam hnov dheev, tus poj niam thiaj li tuav nkaus tus txiv tes, Yog aub tom dab tsi na? Thaum ntawd tus txiv mloog zoo zoo, tus txiv thiaj li teb rau nws hais tias, Tej zaum muaj neeg yos hav zoov los xwb. Thaum ntawd ces nkawd mus pw tom tsev teb ces tseem mus kab ntaub xwb, yeej tsis tau ua tsev zoo li. Qaim hli nrig ho pom kev dawb lias, ntsia yeej tsis pom ib tug neeg nyob qhov twg li, yeej tsis pom laim teeb li. Yog li ntawd thaum no tus txiv mam li pib ntshai kiag. Tus niam ho rov nug ntxiv hais tias, Koj puas ntshai? Tus txiv lam teb hais tias kuv tsis ntshai. Tab sis thaum ntawd mas tus txiv tuav rawv rab phom ntawm ib sab yeej tsis tso li, thiab tuav rawv lub teeb nyem yuav npaj kab seb yuav los qhov twg los.